Timoroan sira-ne'e balu tenke evakua ba fatin seluk iha Filipina, atu nune'e bele hadook an husi vulkanu ne'e. Fatin ne'ebé mak afeta husi erupsaun vulkanu ne'e kompostu husi sidade Batangas, Tagaytay, Nuvali, aleinde ne'e mós sidade Manila ne'ebé afetadu husi ahuk desan. Iha situasaun horikalan ninian sa'e ba level 4, ne'e dehan iha suar barak depois rai-rahun monu. Agora iha Dasma ne'e ami evakua tiha mai Manila i rona fali informasaun kolega sira pasa mai dehan agora atu ba level 5 para buat ne'e atu rebenta, sin. Depois ami sei hela stay tan iha ne'e loron ida ho balun hanesan ne'e, depois mak bele fila fali ba Barthala ne'e, iha hanesan nu'udar estudante. Sin, horikalan iha kolega balun mak sente isin manas, isin katar, matan-laran sira mós manas hotu. Maibé, graças a Deus, buat hotu agora la'o ho di'ak. Ami hanesan halo tuir de'it, ou la halo tuir de'it, informasaun ne'ebé mak ami hetan husi kolega di média, hanesan uza máskara, jaket, payung, olku i buat seluk tan. Ami sente ta'uk i trauma tanba buat ne'e mós primeira vez akontese mai ami. I depois esperiénsia ne'ebé mak ami simu tanba. I depois ita mós hatene katak iha nasaun Timor buat ne'e la iha. I depois ami mós sente ta'uk i laran taridu, tan ne'e ami evakua sai husi Dasmariñas mai iha Manila. Hanesan mós iha ne'e, mas ami distánsia husi ne'e dook tebes, ho tagi tagi, maibé nia uut, nia rahun ne'e bele cover to'o ami, bele to'o iha ne'e. Ohin ita-boot sira bele haree, kolega sira hamoos hela ne'e. Depois rahun balu ami soe tiha ona, balu mak ami tau hela karol ne'ebá ne'e. Ne'e rahun mak ne'e, ita-boot sira bele haree. Balu ami soe tiha ona. Balu mak tau hela ne'e. Tanba ami rona informasaun tarde liu husi embaixada katak atu halo report kona-ba afeta saida mak fó husi vulkanu ne'ebé akontese horikalan. Husi parte governu lokál Filipina mós fó ona atensaun ba populasaun hotu atu labele halo atividade iha fora sidade Manila, tanba bele fó risku ba vida no saúde ema nian. Ekipa kobertura GMN.